ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook ថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំចូលមកអានអំពីសិភើប្រវត្តិសាស្ត្រសម្បនឹងការពិតភាគ1ហើយជាវីដេអូទី1ចាប់ដើមនៃការចែកចែកជូនដល់បងប្អូនដែលមានសិភើប្រវត្តិសាស្ត្រហើយកំពុងតែចង់ដឹងអំពីប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរពាក់ព័ន្ធទៅលើរឿងរ៉ាវរបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងអញ្ចឹង ngày nay nhóm đang mò chạy để chỉ mấy để cả án hỏi chạy chun đầu bóng bồn đại mình toàn mình giật phấn nâng đặt âm pi bộ bọt đặc sản bọc mai như này chẳng ngày nay cứ chia ngày tìm mũi đại nhóm chập đá ngoài bóng bồn là để trong snap ai chạy để video cả lại ní hay chạy đầu bóng bồn đại còn chu room snap từng ngọc này nhưng mình chập đá một ní nhóm đang chạy bọt thì nhiều bọt sẵn đại bọt thì nhiều ní nhóm tự bật cắt bàn ngày nắng thế hay chạy chun đồ bóng bồn đại đập từng ngọc nì sau bên đường cáp bịch cho mùi đường bọt thì nhiều đường đấy thì mới xua bóng bồn từng ngọc nì đi bật chim nhảy chân start ngon nha sau bên đường cáp bịch một đường nhầm an đường phải đi xưa bật chim nhảy sau bên đường cáp bịch sau bên đường cáp bịch đài như này cuộc đời mà nằm xi bên nâng ca phật mang cho chị thọ thiên mẹ thăng yên tự nhiên nay đang chân thoái bùi phan phật na chút khăn đốt muốn tắt đau thôn chỉ tâm ca tí tất đây như xưa một bộ nè ngon nè phanh gom lại con cu vật thi đi chừng ngày
Ok, lỡ bạn mình cho bấy bắt đầu miệng sự mình gặp bất ngày nay nhưng mà an sư phơ bà bọt xa hạ bò lúc ta văn đi con sự mình nâng gặp bất đôi bắt đầu miệng để nhóm bạn cắt mình đá để chuyên đạo lực luôn sọc bạn chứng nhưng mà bạn an nữ rõ mà cắt hà thế nhưng mà ăn lòng lòng đàm tạm đó mẹ tha chia ở tầm bò đàm chẳng hạn á lòng lòng đàm bần to pi ban phu ca to su yang sốt phang ở dạ pê ca sập chấm đàm bay đình bà răng chênh pi sróc nẹ to su khmai ban kẹ tự non còn nhắm đáy nơi phụ ananikom ni yum thmây đại ban ai kia pi bà răng nơi chấm mùi pom pram bun rồi hà sập bay ព្រះមហាក្សត្រខ្មែរព្រះបាទនរោត្តមសីហនុបែរទៅរកបង្អែកពីប្រទេសកុម្មុយនីស្តយួននិងចិនហើយចូលរួមធ្វើការប្រយុទ្ធតស៊ូប្រឆាំងនិងប្រចាំប្រទេសយ៉ាងពេញទំហឹងមិនមែនតែស្ដេចខ្មែរនិងបញ្ញវន្តខ្មែរភិជ្រើនប៉ុណ្ណោះទេតែបានចូលរួមចំណែកក្នុងចលនានោះអ្នកដឹកនាំ នឹងបញ្ញវន្តនៃប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍជាច្រើននៅក្នុងពិភពលោកក៏កិច្ចបំផុតពីចលនាផ្លាស់ប្តូរអាណានិគមដ៏ធំនេះដែរនៅឆ្នាំ1807ទូតស្នាក់វិទូអាល្លឺម៉ង់កាម៉ានិងសេដ្ឋីជីមិតរបស់គាត់ភ្នាក់ឈ្មោះអង់ហ្គែលបានចេញផ្សាយនិវេតនកថា mũi đại miên trầm lòng chương thá nì vết nạ cả thá này bạc cùng mình đại ban che ở tập bồ giang kháng từ lứ ở vây đại ca mạ hai thà vận nạ à thốn nâng từ lứ bà nhập vốn cực tư tì phòng đài nì chân năm bồn bầm bầy đôi học sập bốn xa mạ cùng bồ lò on rạ chiệt mũi ban chấp bà đệ sân thị ในช่วงในทั้งไงที่มาเผยพรำใครต่อลาชนะมือปอนประมุ่นโดยดับปมเปิลปฏิบัติบอลเชวิกประเทศในประเทศรัสเซียบานประตูลายสตัดรัสเซียนิโคลาตีปีโปรมเตียงครูซาเตอร์บานเกย์ยกเตอร์ประหารชีวิตเฮาเลนินก็ลายกันอำนาจ បន្ទាប់ពីបានឆ្លងកាត់វិបត្តិនយោបាយមួយដ៏ធំសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមសូវៀតបានចាប់បដិសន្ធិនៅថ្ងៃទី30ធ្នូឆ្នាំ1922 ហើយមានទូនីតិជាអ្នកដឹកនាំបដិវត្តកុម្មុយនីសនៅក្នុងសកលលោកចាប់តាំងពីឆ្នាំ1975នៅក្នុងប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍដែលកាលនោះគេហៅថាប្រទេសទេតយៈលោកតចលនាតស៊ូរំដោះខ្លួនចេញពីអាណានិគមនិយមកាន់តែមានទ្រង់ទ្រាយដ៏ធំមហិមា អ្នកដឹកនាំនិងបញ្ញវន្តភិជ្រើននៃប្រទេសទាំងនោះក៏បានចូលរួមចំណែកក្នុងមហាចលនានោះដែរការពិតគឺគ្រាន់តែនាំគ្នាដេញខ្លាមួយហើយបញ្ចូលខ្លាមួយទៀតមកក្នុងស្រុកប៉ុណ្ណោះទន្ទឹមនោះសង្គ្រាមត្រជារវាងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងសហភាពសូវៀតរបស់លទ្ធិមូលធននិយមនិងលទ្ធិសង្គមនិយមឬក៏រវាងបណ្ដា កបដីកហបដីនិងវណ្ណៈអធុនបានធ្វើឲ្យពិភពលោកទាំងមូលរំជើបរំជួលយ៉ាងខ្លាំងជាពិសេសសង្គ្រាមរវាងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងវៀតណាមកុម្មុយនីដែលមានប្រទេសចិនប្រជាមានិតរហូតដល់ឆ្នាំ1975សួស្តីលោកគ្រូបាទកកមែនអញ្ញងនិងសហភាពសូវៀត នៅពីក្រោយនៅឥណ្ឌូចិនប្រទេសកម្ពុជាប្រទេសវៀតណាមខាងជើងនិងប្រទេសឡាវចលនាទាមទារឯករាជ្យមានលក្ខណៈភពផលគួរឲ្យកត់សម្គាល់ប៉ុន្តែប្រទេសនីមួយៗមានយុទ្ធសាស្ត្រ
prom đôi khnì tàng tàng strong đôi khnì tàng strong tì anh phải đôi bia sinh sẽ có nếu không bắt tay cầm chia đặt máy nô đom xe nô đại bà răng đã ao krong riêng nên cho nam một phần bồn rồi sai muối thưa ca cho cha chỉ muối bà răng rì ai nơi bắt tay Việt Nam kháng trường vĩnh vụ Việt mình thưa ca to su đòi pro à vụt bà răng procol ai kia ao máy nơi cho nam một phần bồn rồi hà sập bấy hồi nơi bắt tay Việt Nam kháng trường vụ Việt mình vì chính là con tòa bà răng nơi điên biến phổ nơi chân năm mùi bòm rộng buồn rồi hà sập buồn nực khăn ông ca to su đành bà răng này bộ Việt Minh bàn bằng ca cho là nà ấy sẽ rạc mai Việt Minh nơi lư tật đầy khám mai đài miên sơn ngọc mình chỉ nẹ đặc nguồm xong thì sát tì krong giờ nèo chân năm mùi bòm rộng buồn rồi hà sập buồn đầm rơi ở bộ Việt Minh chạy tranh bì tật đầy khám mai bọn tái nực khăn ông cô đáy prai khai à tây ta ấn độ chân bà răng ao tây chia cùng mình đi bộ việt mình ban bằng cao snow cùng mình đi đồ thôm muối nơi lơ tật đầy mài bản top pi miên tổng noa mùi đồ sầm khán rồi viên chân nâng xã phiệp sô viết nơi chân nam mùi bôn bản bộ đôi hà sập bản bốn cho là na cùng mình đi khmai miên cho là na sầm khán pi cư mùi phânáy vì sân à tờ lơ bà đề vọt Việt Nam cùng mà ní nâng xã phiếp Sô Viết hồi mùi tiết đặc nôm đòi xe lọt xó hào Pol Pot ban chốc chân chi bằng ạch tu chi giang đi đầy nực nông crop khăn này ca to su ruộng bà cháng nâng chạc bọt àm rịch nông bà đề vọt chân nâng Việt Nam cùng mình đi nơi tại thư vư xa hạ ca khả bần to một tiết đảm bây đênh con tốp àm rết chanh pi ấn đủ chân nơi bê nú khám ai cả hóm nơi miên tầm nẹ tầm nông chỉ muốn nâng Việt Nam nơi lao ý bê đai xâm tách nô rô đom xe nụ trâu xa phía tàng pi tầm lẹ chanh pi múc nì ti bà múc ruột nơi tháng ngày tì đọc bằng bây mỹ nìa chân nàm bụt bòm bằng bồn đôi chật sắp. Xâm tách nửa đom xe nụ bàn tờ chô ruộm chì mùa nâng khám ai cỏ hòm. Hồi thèm tèng ông piêu và níu ai con tọp Việt Nam cùng mà nì. Vì ấy con tọp ở đom xe này lần nol nâng nè o mà cha xì xu bát xe rây mà tá phong tiệt. Phong tiệt. Nơi tháng ngày tì đọc bằng bây mê xa chân nàm bụt bòm bằng bồn đôi chật sắp rám. ខ្មែរក្រហមបានវាយរលំរបបសាធារណរដ្ឋខ្មែរដោយគូបំណងរបបសាធារណរដ្ឋខ្មែរនេះបានត្រូវឧត្តមសេនីយ៍លន់នល់និងអ្នកអង្គម្ចាស់សេរីមតៈប្រកាសនៅថ្ងៃទី9តុលាឆ្នាំ1979ដោយចិត្តសັບតាមការទៀមទីរបស់បញ្ញវន្តនិងយុវជនដែលមានមាននិយមកុម្មុយនិស្តវាយ lúc vì rồi lùm rồi bọp ní đại miên bà châm bà tế nâng giả hạ cung ổn trả chiệt cầm trồ bàn hỏi bộ khám ai cờ hôm cô cho một căn cặp ổng nách nơi tháng ngày tì đọc rằm bì mê xa chân nằm mùi bòm bà mùa đôi chất tập rằm rồi bọp Campuchia bà chia thập bà tay rồi bọc khám ai cờ hôm bàn căn cặp xâm lập bàn cặp xâm lập bà chì chân khám ai ổ chất vi liên nế môn nâng trời con tốp Việt Nam đại miên xã phiếp Sô Viết nơi bị khói vì rồi lốm hồi cho mô căn cấp tức đầy khám ái nơi tháng ngày bàm pi mẹ cả rá chân là một bàm buồn đôi chất sập bàm buồn ta mà tệ khá cả vì bà hà rộp bò Việt Nam cùng mà nì nâng xã phiếp Sô Viết nơi lơ rộp bò khám ái cả hôm nì chỉ ca rùm lốp tức đầy nâng ả thập bà tay khám ái giang chả sài có bất mến tại có ban rộng đọc bởi chí chôn khám ái đài nơ xe xo bì xa lắp rộng bò Pol Pot áo phát bì ca cặp xâm lắp bần to tế tiết phong đài. Bần tay tam phơi chế bắp ổn trả chiết cư chì ca chliên biên mùi đợt thống
របស់កងទ័ពវៀតណាមមកលើប្រទេសកម្ពុជាបានយាអំពីយុទ្ធសាស្ត្រវិញប្រតិភពនិមិត្តរបស់ពួកខ្មែរក្រហមខាងប៉ុលពតទោះជាយ៉ាងណាក្តីការចូល
nơi khai mị thu na chanam mùi bòn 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 rôi xài sập mùi. Xong tịch sất, giả ta rô viêng nẹ đắc nôm Sô Viết, lục Dô Dê Stalin. Xoa chung hó, Dô Dê Phá Tà Linh, Stalin. Amrit luk Frank Lang Roosevelt nâng ông lễ luk Winston Churchill ban cầm nót yok cô ca sầm khăn bấy tí mùi cầm nót dự tử xa, rùa mùi, đảm bây bằng cho sân kìm lục, áo bàn chạp rõ hạ. Tí pí, cầm nót cho cơ Việt Nam rõ bọc ở rộp, bằng tò pi bà ra chơi rõ bọc bụa, ná dì bì khlè. Tí bây, cầm nót thê rập hiệp bì phục lục, sân kìm lục lực tí pí trâu bàn bằng cho nơi thang ngay tì bạm bây ụ sắp hía chân năm mùi bòm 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 rồi xài sắp pram. Nơi ở rộp nâng thay tì pi khai cả nhà chân năm mùi bòm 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 rồi xài sắp pram. Nơi ở dì nâng nơi khôn nông bị phục luộc tăng mù. Ngày pi cả nhà bòm bòm xài pram. Nơi rộp ngay tì pram bầy mì ụ sắp hía. Ô, xài pram. Rộp bóp. Nazi bị khlea bàn tờ tu bà ra chơi giang đồng nòm. Nơi tháng ngày tì prap mùi nâng prap buôn xây hà chân nằm bộ prap buôn rồi xài sạp prám. Xa hà rốt ảm rách bàn tầm lẹ krop bay bà ra mà nấu tờ lơ bà tê. Tờ lơ Hiroshima nâng Nagasaki bàn đà ao miên vi ni sạc cam mùi đò thông sạp bào. Bạn chẳng video này ca chạy ngầm lệ và bọn sát sắp bằng cách bất xông bằng chọc trầm ní hơi nâng chạy ngầm lệ bằng to nơi video sát nâng an chạy ngầm lệ đồ bóng phôn bằng to tiết xông bằng côn xông kỳ rịp đi bì tức đây cô rệ bì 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 b